YouTube ge gu channel pie ma du kelum lei. Welcome back once again. To aji mai Guilong Pungchi te ase. Aji Zeme laga hengi koa tu sob pra dangor hega ngi ase. To hega ngi te ki kore apni khan ke moi dikhai dibo karne janai di ase. Thik ase, apni olop watching kuri dibo. To first day la tu moi kuribole para nai. To second day la hi vlog kuri ne dikhai dibo karne apni khan ke janai di ase. Thank you. Tong. Mate kum ka sim gu, gang ni gu, ma pu gu tam. Te ra ga ra. Ai te lu ya pie. Lu sak te te ma ma de. Sama te ya. Te ya te ya yo. You said never let me go. You said never let me go. pi, temria pia, pia gum, temria pia, pia bum ba zap nai puri. Zo ke ze ne pi chang rangkâng ke ne pi chang nam du pi ke te ni te ba. Lui chai ke, sui ke chai lui. Nim ze pi, keu ne ne mi lungchi gum lungchi ne bam ma de lei. Guilong Pungsi ge namai ka hega rang ze Tingwang gia, ai ku gene pa zang nang gia ne ani ga ngau lei, asi sang lei. Zeliangrong rakam bo ne, pe gu date fix date ze si ze, tarik kere mai, hegi welcome da, 11, 12, 13, 14, pa medai mai, namai, Guilong Pungsi ge, ani hegabe sa mak la rei, ani ze, Pungsi nge zua gu nzi na ka, chau chau biki name di lu me, kacheu gu ze namai ka ani, ze hega sa mak ze namai ka ani a, da, ani pui ga di nu ne, hezi mengeu ria kaga lei, kacheu lu Guilong Pungsi ma pesing di lu ye te te la lei. Daze aige ngam leine, seu leine chi le lau. Guilong Pungsi me dage, Tingwang ne pei hingnamaibe ram chang lau. Happy gene pau zang ne hingnamaibe ram chang ze, pei Guilong Pungsi be lungdi le kin ra, pe ze ngeu dibe chang ra. Ze, pampai ne te de pui gai di ne rangai pui gene ani na ka te te ze bam la lei. Daze namai Guilong Pungsi ge, ani pam dai mai, nzi nai, aching zo kan de gu ze namai ka chuna, ege te ong da, aige, mi mak peu na, huning na, luda na peu, hei zimbe ze chang peu ne, pa ne nzi ne ka, nching hu lu de, nching hu lu gu ze, namai ka ani, aige pe pau ki ge, ani nching huai huai ang de, kai wang ai de, ani namai ka pesing de te pui de lei. Daze, Nangsangram gua chima, edu Guilong Pungsi gua ani de, ani pesing de te bui, ani te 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 bam lei. Mpui mpui ne rang de bui, gai di ne rang de bui, ani te te bam lei. Mi du kechia te slow, se mi ne ngau mi ne aipau ze, pesing de bui ne su te bam lei de, i de, i de sing ne rang da, Guilong Pungsi pe i de sing de.